Бу луктуу кэллибиччэ чуоккай моторунан буруо бээ төгүрүччү баһаар. Бу биэрэктэн ыла барыта ото суох сплошной луук. Бу ким итэҕэйбэт көрүҥ бу ханна да от диэн суох эттэ бу барыта луук бу таас кытылтан ыла ити Бу бу манна матакасаалыахха наада уонна манна бугуллаан аны кыһын тракторынан илдьиэххэ Дьокуускайга. Бу барыта луук бу. Ол талах аҕатыгар дылы бу манна балтараа тонна кэлэр луук баар. Ити Ол Аанчык лууктан иҥнэн халтарыйан түһэ сылдьар. Бу бу 15 мүнүүтэ иһигэр ити куулаҥыран ыллыбыт биһи. Мин бу олоробун, бу луукка кыайан барбаппын хайа да диэх. Бу итэҕэйбэт дьон дьэ көрөн кээһиҥ бу. Маннык лууктаах дойдулаахпыт бу. Бу Кутанааллаһа маннык. Отучча километр кэллибит бу. Барыта луук.